Paham kah? Itu illa masaan ini, illa masaan, illa masaan ini. Sorang bakasnya bapatuh-patuh, ya kalo. Mati kapatuhan ta lalu ya kita napa? Baca Fatihah lah, mudahan arwah dapat keampunan, bakasnya patuh. Ya kalo. Nah, jadi bapatuh-patuh itu ya kalo usaha. Ya kalo, ada kalo hadis Nabi pulang, "Aksiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'ah." Adakah? Ha? Nah, nang kaka itu tah. Pokoknya gawian urang tuha-tuha bahari nitu kadada salah. Cuma urang anum nang manyalahakan nang tuha itu banar. Jadi tatap-tatap gawian urang tuha nitu tatap-tatap, kaya apapun keadaannya tatap habisnya sudah. Nang kaya apapun urang manyambati macam-macam, tatap aja batalinga lilin, habis ya. Sudah. Gawian gitu urang tuha bahari nang bakakaramat nitu sudah. Atau bamaunah, apa mun bakaramat tak kalau ketinggian, bamaunah tu aja. Mudahan aja pang anak cucu kita nih sampai ke hari kiamat jangan taumpat-umpat nang bid'ah-bid'ah tah, iya kah? Mudah-mudahan. Wala yaghurrannakum billahil gharur. Dan ujar Tuhan, janganlah menipu akan kamu dengan Allah setan. Nah, itu. Setan. Dimapa setan tu manipu? Quran jua nang madahakan sudah. Ha? Ya'idukumul faqra. Asy-syaitan ya'idukumul faqra. Lamun nyawa kada bausaha, nyawa kada makan. Lamun nyawa bari-bariakan, habis git nyawa. Jadi nyawanya jadinya kada pakir. Itu ya'idukumul faqra. Maka ujar Tuhan, jangan tatipu lawan suaranya hantu nitu. Ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim. Lantaran tertipu dengan setan, urusan-urusan hal ehwal diri sendiri mengenai apakah diriku ini sudah ahli sunnah atau kada, kada tapikirakan lagi. Ma gharraka birabbikal karim. Gerangan apakah yang sampai memalingkan ia akan kamu daripada menghadap Tuhan kamu? Padahal Tuhan kamu itu mambari sagala-galanya. Itu bahasa Banjar aja sudah, karim tuh. Summa kullu dzalik la yunabbihuna. Kamudian samunyaan nang kaitu, wa alaisa lil insani illa ma sa'anya, wal qamari bil gharunya, maka karimnya, la yunabbihuna, kanapa kita kada sadar? Wala yukhrijuna an audiyati gururina, masih kita itu terjebak di dalam jurang-jurang ketipuan itu tadi. Wa amanina, wa amanina, angan-angan. Fama hadhihi illa mihnatun hailah. Ini tidak lain namanya adalah bala yang betul-betul mengkhawatirkan. Illam yatafaddalillah alaina bitaubatin nasuh, lamun Allah Ta'ala itu kada mau memberi kepada kita dengan pengembalian kita kepadanya. Yatadarakuna biha, yang Allah Ta'ala maambili kita dengan dia. Wa yujiruna, dan Allah, wa yujbiruna kalo? Wa yujbiruna kah? Wa yujiruna, ya kah? Wa yujiruna, jikalau Tuhan itu napa? Artinya menyelamatkan kita. Artinya yujir, yujir itu menjaga, memelihara. Fanas'alullaha ta'ala ayyatuba alaina. Maka kita memohon kepada Allah, semoga Allah aja nang mambalik kita menuju kepada inya. Bal sanas'alu ayyusyawwiqa ila taubati saraira qulubina wa alla yaj'ala harakatal lisan bi su'ali taubati ghayata haddina. Mudah-mudahan kita itu artinya didapati Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan artinya ditariknya kepadanya, jangan hanya lidah kita aja yang ditariknya, tapi badan kita kada umpat. Fanakuna mimman Yaqul wa la ya'mal ngarannya. Pander aja tapi kada gawinya kadada. Wa yasma'u wa la yuqbil, mandangar tapi kada mau mangarja. Idza sami'nal wa'dha bakaina wa idza jaa waqtul amal bima sami'na asaina. Fala alamata lil khidlani a'zamu min hadza. Fanas'alullah ta'ala yamunna alaina bitaufiq wa rusdi min fadlih. Kita mohon kepada Allah Ta'ala sekali lagi, semoga Allah Ta'ala jualah nang memberi anugerah kepada kita dengan taufik dan petunjuk dengan anugerahnya semata-mata. Wal naqtasir min hikayati ahwalil khaifin ala ma auradna. Fa innal qalil min hadza yusarriful qalba al-qabila, fa yakfi wal katsir minhu wa in ufida alal qalbil ghafil fa yughni. Wa qad sadaqar rahib alladzi haka anhu Isa. Ya kan? Ibnu Malik Al-Khawlani wa kana min khiyaril ubbad annahu ra'a wa ala Baitil Maqdis waqifan kai'atil mahzun min syiddatil walhi ma yakadu yarqa'u dam'uhu min kasratil bukai. Faqala Isa lamma ra'aitu harani mandaruhu faqultu ayyuhar rahib awsini bi wasiyatin ahfazuha. Ada seorang pendeta terdapat lawan Nabi Isa, Nabi Isa melihat urang itu di Baitul Maqdis. Sakalinya urangnya itu urang nang mahzun, duka cita. Min syiddatil walhi, karena kebanyakan bingung. Ma yakadu yarqa'u dam'uhu, kada sing putusan air matanya. Faqala Isa lamma ra'aitu, manakala aku melihat halani manzaruhu, aku pun rasa takut. Faqultu ayyuhar rahib awsini bi wasiyatin ahfazuha, aku minta satu kata barang daripada engkau. Faqala ya akhi bimadza usika in istata'ta an takuna manzilata rajulin qad istawhashathu siba wal hawam fa huwa khaif hadirun yakhafu an yaghfula fataktarisuhu siba'u aw yashu fatanhashuhu hawamu fa huwa mad'urul qalbi wajilun fa huwa fil makhafati lailahu fa in aminal mughtarrun wa fil husni naharahu wa in farihal battalun, wa in farihal battalun. Ujar sidin, wahai Isa, ujar nang sikung ini tadi, coba ikam pikirakan, andai kata ikam seorang laki-laki yang sudah dikerubuti oleh binatang buas, dan keadaan ikam itu di tengah-tengah takut, berhati-hati, kalau-kalau ikam lengah lalu ditangkapnya, atawa ikam lupa lalu diigutnya, maka engkau itu tetap takut hati, wajilun, kada tenang. Fahuwa fil makhafah lailahu, maka samalaman urang tu takut terus. Nah, tatapi ada jua nang marasa aman, walaupun di sakitarnya itu adalah tadi binatang buas, itu urang nang aman tadi urang nang tertipu. Ada jua nang gembira pulang, itu urang battalun, itu urang nang jahil. Summa walla wa tarakani, kemudian dia berpaling dan artinya meninggalkan akan diaku. Faqalat, faqultu, "Law zidtani syai'an asa yanfa'uni." Ya kai ikam tambahi pang sadikit-dikit lagi kalau ada jua manfaatnya. Faqala, "Adh-dham'an yajzi minal ma aisaru." Kalau urang kahausan bujur, satiguk gin cukup. Wa qad sadaqa fa innal qalba safiya yuharriku adna makhafa wal qalba jamida tambu anhu jauh kullul mawa'idhi wa ma dzakarahu min taqdiri annahu yahtasu siba'u wal hawa fala yanbaghi yudhanna annahu taqdirun bal huwa tahqiqun. Nah, janganlah dikira artinya kisah tadi kada kisah sebenarnya, padahal sebenarnya kita ini adalah selaku hati. Hati itu adalah kita. Kita itu adalah hati. Sedangkan hati kita ini di tengah-tengah, dikelilinginya oleh setan, oleh nafsu, oleh hawa, oleh dunia, oleh macam-macam. Itu bukan kisah. Itu sudah banyak banar nang mangulilingi di awak kita nih. Nang mangulilingi banyak. Nya tahu pang hati kita itu mulia, sabab di dalamnya makrifat sebagainya apa. Jadi lalu handak dirusaknya. Itu bukan kisah aja nang tadi jar sidin. Bal tahqiqun, fa innaka law syahadta binuril basirah batinaka la ra'aita masyhunan bi asnafis siba wa anwa'il hawami. Nah, dan jikalau engkau mau berpikir dengan tenang, niscaya engkau melihat sendiri hati engkau itu penuh dengan macam-macam binatang buasnya. Apa binatang buasnya? Yaitu mislu ghadab, seperti cepat marah, wasyahwati demikian, wal hiqdi, apa, dendam, wal hasadi iri, wal kibri sombong, wal ujbi ujub, wal riya wa riya. Wa hiya allati la tazalu taftarisuka wa tanhishuka in ghafalta anha lahzatan illa annaka mahjubul ain an musyahadatiha. Itu adalah semuanya seperti binatang buas yang artinya menghadang lengahnya kita. Nah, cuma kita kada kawa melihat lawan mata kepala. Fa idzan kasyafal ghita wa wudi'ta fi qabrik, kena nang sudah nyatanya engkau melihat hasilnya itu sesudah di liang lahat kena. Sudah di liang lahat, ditukupi urang, bulikan tinggal selongon, hanyar tahu nang bahwa hati kita ni ada binatang buasnya banyak banar. Ayantaha wa qad tamassalat laka bisuwariha wa ashkaliha al-muwafiqah li ma'aniha. Fatara bi ainikal aqariba wal hayyat wa qad ahdaqat bika fi qabrika. Wa innama hiya sifatukal hadira al-ana. Sifat-sifat hati kita itulah yang menjadi ular kena di dalam kubur kita. Berapa banyaknya sifat itu nang jahat, itu jua banyak muntungnya atau kepalanya mamaigut lawan kita. Nah, apalagi jar, qad inkasyafa laka suwaruha, in aradta an taqtulaha wa taqharaha wa anta qadirun 'alaiha qablal maut faf'al. Lamun masih ada masanya untuk lagi artinya napa, kita maatasi akan itu napa binatang buas, artinya maka handaklah kita perbuat, artinya sebeluman mati. Faf'al wa illa fawattin nafsaka 'ala lad'iha wa nahsyiha li samimi qalbika fadlan an dari basyaratika. Lamun artinya kita itu memang kada handak jua memberasihi, artinya maahlus sunnahakannya kada handak, ayu biarlah artinya napa binatang buas tadi, apa ngarannya, ladghiha manyangat, wa nahsyiha kita maigut, as-samim, di samim bagi batin hati kita, fadlan an zahiri basyaratika, apalagi luar awak aja. Wassalam. Kitabul Faqri waz Zuhdi wa huwal kitabur rabi' min Rubu'il Munjiyah min kutubi Ihya Ulumuddin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 6 ke sebenarnya. Qauluhu ya ahla baitil Mustafa, ya ahlal karam wa ahlal wafa, ghithu ubaidan qad hafa, hair mudayya' lil ma'ad. Ya ahla baitil Mustafa, wahai ahli rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalnya mintu Nabi duduk, lalu turun ayat menyuruh mengiau kulawarga, ya kah? Nah, lalu Nabi Muhammad mengiau Siti Fatimah, Sayyidina Ali, Hasan, Husin. Lalu Nabi ambil selendang, lalu dibuat sidin, dijadiakan satu dalam selendang. Itu yang disebut ahlul kisa. Nah, lalu, nah, Nabi, anu, Sayyidina Ali ada bisi sulbi, mintu kalo Siti Fatimah ada bisi rahim. Nah, iya nang ngarannya ahlul bait lah. Iya, itu asalnya ahlul kisa tadi. Nah, itu tadi. Ya ahla baitil Mustafa. Wahai kulawarga Rasulullah yang dipilih, yahlal karam wahlal wafa. Yahlal karam wahlal wafa bacaannya kaya itu. Hai orang-orang yang menjadi dasar sifat pamurah. Jadi ahlul bait itu menjadi dasar bagi mereka pamurah. Wahlal wafa, dan menjadi dasar mereka itu menyempurnakan janji terhadap Allah, apalagi terhadap manusia. Ghithu ubaidan qad hafa, tolonglah si Nanang nih. Nah, si Nanang, Ubaidan itu artinya, munnya abdan tu urang tuha, Ubaidan tu urang nang lagi halus tu, lamun bahasa Hulu Sungai tu ite tu. Ha? Nah, itu lamun bahasa Sunda napa? Neneng kah? Nang halus kah? Ha, kada tahu lah, napa kah? Ghitsu Ubaidan, artinya nang tukang baca ini nah, Ubaid, hamba nang halus, tulungilah. Qad hafa, ay qad dha'ufa jismuhu. Artinya nang daif banar jasadnya ini. Hair, selain daripada daif, hair, bingung sebingung-bingungnya. Kanapa jadi bingung? Karena kadada katantuan lagi, ya kalo? Sabab itu di dalam qabdah tadi. Baiman jua kah matinya kada kah? Surga jua kah neraka kah? Balum tentu lagi. Di sini jadi hair, bingung. Mudayyi' lil ma'ah, selain daripada urangnya tadi mangananak, selain daripada urangnya daif, selain daripada bingung, mudayyi' lil ma'ad pulang. Artinya, salalu mansia-siaakan amal-amal akhirat. Amal-amal akhirat itu disia-siaakan. Tawassala radhiyallahu anhu bi ahli baitir Rasul. Kanapa jadi Habib Ali Segaf bertawassul dengan ahli bait? Sidin sendiri kan ahli bait jua. Li'annahum qit'atun wa juz'un minhu. Karena bahwasanya badan mereka itu sepotong dan sehimpal daripada badannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kan? Ini diambil daripada hadis Nabi, "Fatimatu bid'atun minni," artinya Siti Fatimah itu sepotong daripada badan aku. Bah nutfah, ya kalo? Nah, itu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa innahum, dan mereka itu, inya potongan situ, potongan nang itu, mutahharuna, ya kan? Artinya Tuhan nang membersihakan. Bitathirin azali, dengan berpembersih daripada Tuhan. Azali artinya bukan permintaan dari siapa-apa, ya kan? Qala ta'ala, "Innama yuridullah," hanya saja memang iradat Allah, "liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Allah Ta'ala itu menghendaki, maka apabila iradat Tuhan, ta'alluqnya ta'alluq ta'sir. Ya kalo? Memberi bakas kalo? Artinya jadi. Nah, Allah Ta'ala menghendaki, ya, membersihkan daripada ahli bait akan kekotoran lahir batin, ahlal bait, hai ahli bait Nabi Muhammad. Wa yutahhirakum tathira, ditambah lagi, Allah Ta'ala itu senantiasa membersihkan akan kamu sebagai bersih. Wa li'annahum ahlul karam wa ahlul wafa. Dan lagi mereka itu dasarnya sudah, mereka itu pamurah dan dasarnya mereka menyempurnakan janji terhadap Allah, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Qauluhu ghithu ay aghithu, artinya aghithu asalnya, cuma lantaran syair dibuang amjahnya. Nah, wa tasghiru fi qauli Ubaidan. Kanapa jadi Ubaidan kada abdan? Min ablaghit ta'attuf. Itu sahabis-habis minta marasi. Wa qauluhu qad hafa ay qad dha'ufa jisman. Qauluhu hair li'annal asya'a baina qudratihi wa iradatihi ta'ala, ya kalo? Ta'alluq qabdah, ya kalo? Nah, itu. Wa qauluhu mudayyi' lil ma'ad hadza i'tirafun hasala minal insaf. Nah, ujar sidin, ulun ini manyia-nyiaakan amal akhirat. Ini pangakuan yang bujur-bujur hasil dari insaf. Nah, itu pangakuan itu wa huwa ainus sidqi. Qauluhu fadarikuhu bitsabat wa as'iduhu qabla, wa as'iduhu, hanya tu mati, qablal mamat bi khairi aisyin fil hayat wa husni khatmin mustajab. Ya Allah, ya ahlil bait, fadarikuhu, ambililah akan hamba nang mambaca ini, bitsabat, dengan apa? Dengan tetap iman, tetap Islam, tetap ihsan. Iman tu sudah paham aja, Islam paham aja, ihsan tu ikhlas. Artinya supaya beriman tetap, Islam tetap, ikhlas tetap. Pabila pada kutika mendapat bala musibah. Begitu dapat disambut dengan sabatul iman wal Islam wal ihsan. Wa as'iduh qablal mamat, dan minta supaya dibahagiaakan akan dia sebelum matinya. Minta bahagia kaya apa? Bi khairi aisyin fil hayat, sampat manamuni hidup dunia itu dengan sugih. Handak minta sugih. Wa husni khatmin mustajab, dan matinya pulang husnul khotimah secara baik. Sa'ala radhiyallahu anhu ats-tsabata 'alal iman wal Islam wal ihsan indan nawazil, artinya bala, wa indal khuruj minad dunya, artinya handak mati. Wal murad bi khairi aisyin fil hayat huwa aisyus su'ada. Wal murad bi husni khatmin mustajab huwa mautu syuhada. Wa huwa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Nas'alullaha ta'ala lana wa li jami'il ummah husnul khatimah ya rabbal alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Faidatun, dzakara Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu fi kitabil musamma bid dilalah 'ala Allah azza wa jalla an Sayyidina Abil Abbas Al-Qadir an Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ujar Nabi Khadir baucap, "Sa'altu arba'atan wa isyrina alfa nabiyyin an istimali syai'in ya'manul abdu bihi min salbil iman. Falam yujibni ahadun minhum hatta ijtama'tu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ujar Nabi Khadir alaihissalam, aku telah menanyakan akan 24.000 orang nabi daripada amalan bacaan. Apabila dibaca, niscaya Allah maamankan akan si pambaca itu daripada dicabut iman. Maka satu pun dari 24.000 nabi itu tidak ada jawaban. Sahingga aku bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasa'altuhu an dzalik, aku tanyakan. Nah, faqala, ujar Nabi, hatta as'ala Jibril alaihissalam. Kita tunggu dulu Jibril datang, aku handak manakunakan. Artinya, Nabi kada tahu jua lagi nih. Lalu datang Jibril, fasa'alahu, Rasulullah menanyakan amalan itu lawan Jibril, an dzalik. Faqala hatta as'ala, ujar Jibril, aku kada tahu jua. Aku handak batakun dulu lawan Tuhan langsung. Fasa'ala Rabbal Izzah an dzalik, lalu Jibril menanyakan kepada Allah, faqala Allah azza wa jalla, ujar Tuhan, "Man wadhaba ala qiraati ayatil kursi, wa amanar rasul ila akhir surah, wa syahidallah ila qauli al-islam, wa qulillahumma malikal mulki ila qauli bighairi hisab, wa suratal ikhlasi wal muawwadatain, wal fatihata aqba kulli salatin, amina min salbil iman." Barang siapa membaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun sampai habis, amanar rasul bima unzila ilaihi sampai kafirin, syahidallahu annahu sampai inna dina indal Islam, hanyar qulillahumma malikal mulki sampai bighairi hisab, disambung dengan suratul Ikhlas, qul huwallah sekali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, Fatihah sekali, saban-saban selesai sumbahyang lima waktu, niscaya aman daripada dicabut iman, ujar Tuhan. Tapi lima ka waktu kalu nih, kada nang magrib lawan subuh haja tah, imbahnya isya kena saparu aja. Nah, itu. Wa min asbabi husnil khatimah al-muwadzabatu ala qiraati ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta arba'ina marratan baina sunnati subhi wa baina fardhiha. Di antaranya lagi sabab-sabab mati baiman, yaitu mangakali atas membaca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali. Waktunya sasudah sunat qabliyah subuh, sebeluman fardu subuh. Limbah tuntung, summa hada doa, lalu dibaca doanya, Allahumma bihaqqil Hasani wa akhih, wa jaddihi wa abih, wa ummihi wa banih. Itu wawnya kurang nampak. Najjini minal ghammil ladzi ana fih. Ya Hayyu ya Qayyum, as'aluka an tunawwira qalbi binuri ma'rifatika. Membacanya nitu tadi, Allahumma bihaqqil Hasan kah sampai ma'rifatika, salasa marratin, tiga kali. Kemudian, Allahummaghfir li, dua buting sudahlah. Tiga buting. Pertama, Ayatul Kursi sampai Fatihah. Nang kadua, Ya Hayyu Ya Qayyum 40. Nang katiga, doanya nang Allahumma bihaqqil Hasan tiga kali. Nang kaampat, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ijbur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ihfaz ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad rahmatan amma ya rabbal alamin, Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad maghfiratan amma ya rabbal alamin, Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad farajan ajilan ya rabbal alamin. Ini nang kali kalima kan ini? Ya kan, keempat kah? Nang kalima. Lagi ada amalan husnul khotimah nang keenam. Wa minha qiraatu hadzad du'a, Allahumma akrim hadzihil ummatal Muhammadiyata bi jamili awaidika fid darain ikraman liman da'akaha min ummati sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabba kulli syai'in bi qudratika ala kulli syai', ighfir li kulla syai' wa la tas'alni an kulli syai' wa la tuhasibni fi kulli syai' wa a'tini kulla syai'. Itu, jadi ada berapa ni? Enam buting kah? Itu nang enam itu samunyaan kah, sabuting kada ambil samunyaan tadi, artinya untuk supaya iman jangan tacabut. Qauluhu tsumma salatu ala rasul khairil anami anil batul. Ma laha barqun fil fusul wal ali was sahbil jiyad. Tsumma salah, kemudian rahmatnya Allah ala rasul, terus menerus atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairil anam, sebaik-baik daripada segala makhluk. Abil Batul, bapak seorang perempuan yang kada pernah haid. Siti Fatimah kada pernah haid lalu-lalu. Jadi ibadat terus. Ma laha barqun fil fusul, selama nampak, artinya kilat di fusul, apa sih kita, musim nang ampat. Kan musim ampat, musim dingin, ya kalau musim apa, panas, itu pertengahan dingin, pertengahan panasnya. Wal ali, dan juga keluarganya, washabi, sahabat al-jiyad yang baik. Ay tsumma rahmatuhu ta'ala daimatun ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa khairul khalqi ajmain. Wa huwa abul batul ay tahirati wa hiya sayyidatuna Fatimatu am yalu tahirah, ya Allah. Artinya kada pernah haid. Wa hiya sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha ma laha barqun fil fusul ay ma lama'at, selama artinya napa tu, berkilat buruqur rahmati, anu apa kita, kilat jua lah rahmat al-mughisatu, artinya napa, nang menghujani lil ibad fil fusulil arba'ah litakuna sanatuhum rakhiyatan, supaya setahunan itu adalah artinya makmur, wa aisyatuhum, aisyatuhum itu tadahulu sin, ianya tadudi, ya kah? Wa isyatuhum, isyatuhum. Isyah, artinya isyah itu penghidupan mereka, haniyatan, artinya napa? Senang, rahmatan bi ibadihi. Li'annahu Allah huwa rahmanud dunya wal akhirah. Wa kadzalika salatu ala jami'i alihi mutahharin wa ashabil muhtadin al-jayyidin. Kemudian faidatun wallahu a'lam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.